niin, läks ja. Ja, rahulikult ja veel. No, veel. Ja, kes, mis kohas võtab, kes võtab kinni ja kes niimoodi. Nii, ja siis läheb tuli maha. Kui tuli maha läheb, siis kõik teab, umbes, noh, see on nagu see kukkumine, eks ole. Tuli tuleb kohe tagasi, niimoodi, siis on vaikus, kõik vaatavad üksesel otsa. Ja... Nii, Henrik, täna uksed, aga mitu seda inimest, mis toimub Buffalo Bullis? Täna siis oli esimene castingu päev mängufilmi Elu hammasrataste vahel. Mis sa siin matsutad kogu? Süüa pole saanud. Kus siis keskpäeval tulid läbi paduvihma mitusada inimest selle mängufilmi kõrvalrollidesse ennast välja pakkuma. Väikeste episoodide jaoks valisime inimesi välja ka massisseinide jaoks. Inimesed kõik olid väga erinevad. Nii nagu loomarik ikka, väga kirju. Oli igasuguseid. Ja mul on selle üle väga hea meel, sellepärast, et me leidsime hästi palju inimesi toredaid, kes saavad tekste andmisega hakkama ja kellel on mängulusti ja kellel on väga palju kogemusi rahvateatrites ja näiteringides ja kes mängivad pilli ja kes tantsivad ja kes laulavad ja üks tegi spagaatiga. Üks tantsis? Jaa. Mulle meeldib see, et kõige rohkem meeldib mulle see, et me leidsime väikese Kerto. Me leidsime väikese Kerto, 11-aastase poisi. Ja siis me leidsime Kerto ema isa. Leidsime üles. Leidsime lõpuks mu ema ja isa üles, kes on kadunud olnud aastakümneid. Ja täna siin Buffalos oli meil taas kohtumine. Film tõi kokku Kerto isa ja ema. Telekonna tõi kokku. Taaskord. Läksid tülli juba. Aga me leidsime manageri ka. Manageri leidsime. Selle pubi omaniku lõpuks leidsime üles. Selle pubi omaniku leidsime üles. Aga Vikati mehe leidsime ka. Kes see? Vikati mehe. See, kes hakkas meid jalust. Jalust viisuma. Ja igast pätt oli ka. Oi, pätt oli palju. Pätt oli palju, vandaale. Ja üks tuli siis, ütles kohe, mina olen pätt. Ma olen pätt, jah. Viitsime oma asjad kohe laua ära. Miks te filmi teete? Miks te teete seda filmi? No aga kinno peab ju midagi tegema. Kinod on tühjad. Kinod ei ole mitte tühjad, vaid et nad ootavad Eesti filmi sellist head tragikomöödiat. Ja Respekti elu on no nii traagiline. Et sa ajab lihtsalt naerma, vahel ajab sa austad nutma ka. Ja kui inimesed selle ära vaatavad, siis ma arvata võib, et nad on väga õnnelikud. Et see amet, mida nad peavad, on fantastiline amet. Ma olen müüja, jee! Ta läheb tööle ja mõtlen, tere, ma töötan edasi kassiirina. Ma tahan olla kassiir, ma ei taha mitte kunagi mitte mingisugust bändi tegema hakata. Et see on üks pluss. Ja filmide teeme ka sellepärast, et ainest on meil hästi palju. Meil on väga sündmuslikas süžee ja meil on väga palju erinevaid episoode. Et ei ole nagu ühe, kahe, kolme näitlejaga lugu, vaid et seal on osateitmisi on palju. Nii et ta kulgeb siis nagu elu läbi aastate siia ja tänna. Kas võtted toimuvad Eestis või välismaal? Võtted toimuvad enamalt jõud Eestis, aga toimuvad ka välismaal ja juba varsti. See on üks teekond Eestist Pariisi, kuhu osateitjad jõuavad vahepeatustega. Haiglust põgenenud hull. Mis asja? Sellist kohta ei ole. Sellist kohta ei ole seal. Ära mõtle välja. Me saame vähemalt välismaale nüüd. Ja seal toimuvad võtted ja siis nad tulevad seal tagasi ja siis on Eestima pubides ja klubides ja lavadel ja karjamaadel ja taluhoovidel ja tänavatel ja tanklates ja haiglates ja kodudes ja igal pool. Sul on täna olnud pingeline päev ja teil kõigil, et 10 tundi castinguid. Kas on mõni eriti meeldejääv hetk? No ma hakkasin rääkima, et kõik olid väga toreda. Muidugi olid toredad ja tublid sellepärast, et inimene ei tulegi siia, kui arvab, et ta ei taha seda teha, see on number üks asi. Ja eks ta väsitas ära. Aga inimesed on kõik nii erinevad, selles mõttes on jälle lihtne ühtepidi. Kõik on nii oma näolised. Ja millised nad tegelikult on? Nii Tallinnas kui Tartus ligi 600 inimest kahe päevaga läbi vaadata, siis ma arvan, et vaadake parem Õhtulehe klippe, fotosid ja videoklippe nendest katsetest ja te näete ise, et need, kes tulid, tasus tulla, sest nende jaoks on uksed kinolinale lahti. Teistele aga igal juhul elage meile kaasa ja andke meile hoogu, saate hoo andjas. Hooguanda, kus juures. Hooandja.ee
toetab meie projekti, toeta sina ka, et meil oleks kevadel mida oodata. Mängufilmi Elu hammasratastel, mis räägib noortest muusikutest ja loomulikult paljudest teistest rollidest, mis muusikute ümber on, ega nad mingid kõige tähtsamad siin ei ole. Kamera. Tähelepanu, valmis olla ja või! Et võtta, me käisime ooperas muusikalil praegu. Rita, see pea osa mängufilmi. Väga meeldiv. Rita, jah. Pea osas Rita. See minu nime tead ikka veel. Respekt. Ei, mis see respekt? Minu nimi. Respekt. On Kerto Mölder. Kerto Mölder, jah. See on tuttavaks. Kas sina? Õpetaja Kristjan. Õpetaja? Kus koolis õpetad? Eesti keelt on mida sa õpetad? Muusika! Väike siis... Muusik õpetavad! Kuule, pane tule võib peale! Oi, Rita, ma räägin, oi siia! Tuletame meelde, et vaatan alkoholsete jookide tarvimine on keelatud ja teile pakutakse ühele kaasuse jooke ja vebiseid. Sobidele meeldivad reisi, kes nad on teo Kas seda on hästi tehtud või? No me ei saa. Aga meil on üks tasuda. Ja sinu õlle? Mis õlle? Kolmas pudel. Kas see on makstud või? Mis sa arvad, ma olen mingi hea tegevusorganisatsioon siin või? Kolm õlut. Ma tahakski teada, Kerdo. Ma tahaks teada, kus sa selle kolm õlut panid?
Kolm õlut? Kas pukki välja ei tee? Kupi, mis te arvate, et ma olen siin mingi hea tädi, kes teile nagu kõik kinni maksab, organiseerib teile peo, pleisti, rahva. Kule mujal kohtades, kus me üldse käime, pannakse meile snäkid ka laua peale, siin me olid laud ka üles täiesti tüdi. Kulitakse Pekku ka ära, kui te etsus käite, on ju? Aga teie ei organiseeri meile rahvast. Mina ei organiseeri. Ühesõnaga, kummalga on üks lause ainult. Miks ma peaksin? Teiega selle kuradi lepingu üldse sõlmi. Aga läheb ja loeb siis saalis rahva kokku. Mine loe rahvas kokku, vaata palju sa kasad. Läheb ja hakkab inimesi lugema tasa. Siis. Nüüd räägin mina. Nüüd lõpetame ära siis. Tasa! Otsin, nüüd räägin mina. Noh, see... Pooled on minu sugulased. Teised on nende sugulased. Nii et tegelikult... No, aga miks te sugulased muidu siis peole ei käi? No, ma olen lausat. Ma ikka kontrollin väga kõvasti selle ansambli tausta, kelle ma suurem asti ette lahti lasen. Sest mulle ei ole mingi tavaline pubi. Mul on mainega pubi, ma ütleksin. Ja igasugust aasta. Läbi ma ei lase. Ära, näe vaeva. Ma ei tule enam tagasi siia. Iisi. Tegin nalja. Ma tahtsin näha, kui... Mis ka viis? Ma tahtsin näha, kui tugevalt olet. Setting on teie ja tegelikult te olete tegijad. Aitäh! Aga lihtsalt ütleme nii, et nõrga on härmilised, minuga koost sellu ei jää. Ah, see on kaks, jah. Ja järgmine saame passi sellu. Aitäh! Kaks passi!